Щӏалэ. Хъыджэбзэри къехамэ, Хъыджэбзыр asansörü bekliyorlar. Onlar gecikirler şey. Onlar dış Уи Аллахь, мы бжэр залэкӏэ и ныкъуэс. Мыр къызэрыкӏа унагъуэр зыми хуэмыныкъуэжу гъэжыкӏэ гъэпсэу. Амин. Уи Аллахь, мы дэзгъэкӏыну гупри хъайркӏэ хьи, хъайркӏэ къахьыжи. Сэ сэламэту къыфхуэкӏуэжыну насып яхуэщӏ. Къашэну нысэ цӏыкӏури къызыщӏым сэдэкъэ махуэ къринэу, къызэрыхьэм лъапэ махуэ кърихьэну я гъащӏэр кӏыхьу, я рызыкъыр бону, зэдэпсэуну насып яхуэщӏ. Амин. Уи Аллахь, къашэну къытхуашэну нысэ цӏыкӏури джэдым хуэдэу ӏущащэу, мэлым хуэдэу ӏущабэу, хьэфӏым хуэдэу быныфӏэу, шыфӏым хуэдэу цӏэрыӏуэу Аллахьым ещӏ. Амин. Зэхъуэхъуэкӏэ тщӏэм, джэнабу Аллахьыр фӏыкӏэ зэхъуэхъун муслъымэным ящыщ. Diline sağlık. Başarım. Diline sağlık. Allah'ım хищабзэмрэ ди бзыпхъэмрэ тщӏэуэ дунейм тригъэт. Амин, амин. Уэр хуэдэ Аллахьым амин. ныбжьэгъухэри Аллахьым eksik имыщӏкӏэ. Псэури Аллахьым хъайркӏэ дызэпсэум къыгурыӏуэну насып хуещӏ. Амин Аллахьым. Yok yok. Onlar gelmez. Tamam.